Ho-ho-ho! Ma olen siin sellepärast, et jõulumoor saatis mind metsa. Täpselt nii ütleski. Mine metsa! Ja ära enne tagasi tule, kui jõulukuus kaasas on. Noh, ja et mul omal metsa ei ole, siis ma võtan RMK-st ehk Riigimetsa Majandamise Keskuse metsast. Ja mul on selle äpp olemas isegi nutifonis. Ja siit kõigepealt tuli koht leida, siis tuli kuusk valida. Aga kuuse valimisel ma võtan ühe RMK oma inimese ja lapse Andres Seppa ka kaasa. Tema näitab, kuidas õiget kuuske leida. Ma pigem juhataks Tallinna inimest natukene Tallinnast kaugemale, sest Tallinna ümber ei ole väga palju riigimetsa või Tallinna linna sees kohe ja need väikesed tükid, mis on, on enam vähem kõik looduskaitse piirangutega seatud. Sealt ühesõnaga ei tohi seda kuuske võtta looduskaitse aladelt, ehk need, mis on äppis tumepruuni värviga tähistatud. No nüüd ma leidsin ühe ilusa kuuse. Kuidas nüüd selgeks saab, et kas ma tohin just seda kuuske siit maha võtta endale koju? Kui te olete metsa tulnud kuuse järele ja vaatate ja näete, leiate sealt, et need kuused on istutatud ritta. Nad on ühe suurused, see on selline suurem ala, kus on selgelt aru saada, et kuused on istutatud. Sealt ei tohi seda kuuske võtta. Küll tohib võtta kuuske kraavide pealt, liinide alt, teede äärest, vana metsa alt, kus neil niikuinii ei ole võimalus suureks kasvada. Et selline puu, nagu siin kraavi ääres praegu on näha, et see on väga, väga õige puu, mida võib omale jõulupuuks viia koju. Palume ikkagi, et võimalikult maapinna ligi saetakse kuusk maha, et ei jääks sellist maast üles tortsutavat tüügassi üles. Kui te olete maksnud, tuleb selline sõnumiga teade, et kuuse eest on makstud. Nii lihtne see oligi. Lähed jalutad metsas, selle äpi kaudu leiad koha, siis leiad kuuse, saed maha, maksad ära ja ongi sul kuusk olemas. Muuses iga aasta umbes 10 000 inimest seda asja niimoodi teebki.